Kaymanta rimaykamusun. Así es, Ever, vamos a continuar con excelentes noticias. Chaqpachasa, Hilatkullakanaka, Hichurusti, Kusiscaña, Yatiawiu, Jumanakatakisa, Akama, Diario Oficial El Peruano. Jumaraka uñiqt'asipta hanchaja, Kunijamasa, Hichuruja, Qhichwa Aruta, Qillqsuta, Hiwasarusa, Uñays'ayapqarakchistu, Kunijamasa, Ministerio de Cultura Uktaypit Pacha, línea 1812 Ukataypit Pacha, Marka Marka Chirinakaru, Yanap Asip, Kiukasti Inakirakiwa, Ukatanakasa, Kajiwasanaka, Ukampachparaki Ñuqanchik, Wakichawtaypit Pachaja, Félix Paz, Jupasti, Kiasa, Diario El Oficial, El Peruano, Hayuka Taypita, P'qinchirurusa, Arunt'apqaraktana, Humaraka Uñiqt'asiptaja, Qhichwa Aruta, Qillqt'ataw, Qhichwa Aymara, Qhapatunuarunakana, Marka Marka Chirinakana, Qamasapa, Kankañapa, Yaqt'añaw, Hallukatpi Ukasa, Llurt'atakaraki, Hanicha, Hilata, Ever. Chaynan kachkan panichayay qhawaykuchkanchikmi kay pantallanchikpi imayna niykamusqan astawan mañakusun derechos lingüísticos suyunchikpi tiyaq achka runakunapaq kananpaq llapallanchikpaq aswan ñawpa siminchikkuna hinalla kay estadopa diario oficialninpipas qhawakuchkan kay periódico de circulación nisqapi lliw suyunchikpi wawqi paninchikkuna rikuchkanku. Kunanmi qichwa siminchikpi kachkan ichaqa kanmanmi aymara sipipi, awajún, shipibo, llapallan kay 48 simi rimasqanchikpipas aswanqa qillqakunanmi ñuqanchikpa derechonchikmi wawqi paniykuna kachkan kikin rimasqanchik siminchikpi pacha tukuy ima willakuykunata astawan mastariykunanchikpaq chaynaqa aswan kusirikuy kachkan kay Diario El Peruano riqsiykachimuchkan siminchikkunapi aswan kay línea qispichimusqanku 1812 chaynintakamamiki yanapakuyta mastarichkanku aswan pipas ima sasachakuy ima tapukuy kaptin kikillan simipi aswan kay willakuykunata chaskiykunankupaq estadopa servicionkunata chaskiykunankupaq. Así es, Ever, estamos compartiendo en pantalla la portada de hoy del diario oficial El Peruano, que destacó en su portada la implementación del servicio gratuito de la línea 1812 del Ministerio de Cultura. También saludamos a Félix Paz, director del diario El Peruano. Una excelente noticia y seguimos visibilizando nuestras lenguas originarias, así como lo estamos viendo el quechua, ya que gran porcentaje de la población de nuestro país hablan la lengua originaria quechua y eso representa orgullo, Ever.